umeze neza bite umeze gute meze neza. ameza y'abantu batatu n'igice byiza cyane ndakunezerewe cyane. mundindira akanya gatoya nibyo imeza yanje yatunganye urabiye uri kuraca murambabarira sinashatse kubagonga dushaje kuvuga utari ukwiye kuba wibungenze ntufise imyaka 60. mama ibi byose bimeze neza byose bimeze neza mwana. ubu mfise imyaka 51. ntazi ko nshaje ariko ko ndagerageza uko nshoboye kose bivange n'ibihe. imeza yanyu yatunganye munkurikire. ubwo n'ubusamazi kuba ufise inda kuri ino myaka. impamvu rero twakuzanye muri kino kibanza dukunda ni ukubwira tugutangaritse ikidasanzwe. ibyo birahimbaye ni biki? muganga yatubwiye ko igitsina cy'umwana cyamenyekanye. ni umuhungu cyangwa n'umukobwa ukanyura bimenya. nkora iki? kuzunguriza gusa akangaha yego bazunguriza. umukobwa ibi ni igitangaza. ibyari bikwiye ko mwishimira iyi nda. muraziho ingaruka mbi zishobora kuba ku muntu w'ino myaka. ibyo ndabizi cyane. amagara yanjye ameze neza cyane. ibyo ntacyo bivuze. uri gushira uwo mwana mu bibazo. uri kuramukwegera mu ngaruka mbi azogira. urikunda cyane. mbabarira gato. ntiwari ukwiye gucira imanza abandi utarabamenya. urabona bimeze neza mwana. wewe umeze neza? yego umeze neza. nagaseseme gusa gatoya musukira amazi aho. mana yaje we birasesemye. mbabarire cyane simeze neza. wagira ngo hari impamvu abagore mu myaka nk'iyo yawe batari bakwiye kuba bafise inda. mana birayobeye. wakabaye ufise umwuzukuruza atari umwana. mbona yatevye nanje sinzi. nyoko wawe ari hariya ariko aradaba. ntiyarakwiye kuba afise inda. wene wari ukwiye kuba ufise inda. ushobora kuba utabitahura. ndabitahura cane. mama wawe n'umukecuru yikunda ibirushirize kandi n'umuntu mubi umuvyeyi gito. ibyo birahagije. mama wanje niwe muntu wa mbere nzi atikunda. urabona aheze imyaka n'imyaka jewe n'umugabo wanje twifuza kuvyara akana, ariko igihe cyose natwara inda vyarangira inda ivuyemo nkabura umwana. nabazwe kenshi gashoboka tugerageza gukoresha amamashini, ariko ibyo byose ntacapfuyemo. hano hera nkubwira ukuntu bigoye mu bwenge no mu buryo buboneka ibyo twaciyemo. kuva ico gihe niho mama yafata ingingo yo kwinjira. ntiyashobora kwihanganira kutubona tubabaye ukundi. vyatumye ku myaka yiwe 51 mama ariwe yibungenga inda y'umwana wacu. aricyo catumye bwa nyuma indoto zacu zo kwita ababyeyi ziba impamo. nizere ko utahuye. afise inda y'umukobwa wanje kubera ntashobora kwibungenga. ibi nico kintu ca mbere kitari korwa n'umuntu uwo ari we wese, ariko arabinkorera. abikora ku bwanje
kubera ari we mumama aruta abandi bose ku isi. Umbabarire cyane, ntabyo namenye. Si jewe wari ukwiye gusaba imbabazi. Buri kimwe kimeze neza. Raba muvyeyi, umbabarire cyane kubw'amajambo yose nakubariye. Ibyo uri gukorera umukobwa wawe biratangaje cyane. Sinakabaye ndagucira urubanza ntarakumenya. Ndakwinginze, urashobora kumbabarira cyane rwose. Urakoze cyane. Ramutsa mama wawe kana gato. Mana yanje we, sishobora kwizera bwa nyuma ko ari ngaha. Ni mwiza cyane mama, urakoze cyane kuzana uyu mwana mw'iyi si. Ntitwari kubishobora tutagufise. Murakoze cyane sheri. Mama aragukunda cyane kana gato k'agakobwa. Na papa nuko. Na nyoko aragukunda cyane.